są pięknie, to zaś dzisiaj mi się zebrało na wspominki i chciałbym się zaś przenieść myślami kupalot nazot na Burowiec, miejsce, Kajzek się urodził, na ten plac u babki Kajzek spędził tyle pięknych chwil, no ale nie zawsze pięknych. Tam na tym placu to my z chłopcami każdą wolną chwilę wykorzystywali i grali futbol. Lotali my te za tą skórą całymi godzinami. No ale granie futbol na placu, no to się wiązało z pewnymi niebezpieczeństwami. Jak się wyszło z infarktu, to na wprost, na drugim końcu placu był mur, przed którym stała klopsztanga. A za tym murem była taka firma, na którą my go dali chówkiw, a to była baza Fringe'u. Tam naprawiali stare kolyby do wożenia piosku, no i inne rzeczy też. I za tym murem było takie składowisko tych starych, zdekompletowanych kolybów, które były zarościałe, zarośnione trawą, prawdziwe złomowisko. Jak tam bal wpadł, no to pół biedy było przeskoczyć przez mur, ale gorzej było tam buszować między tymi klamorami w tej trawie i szukać tego bala, bo bardzo łatwo można było noga skręcić, a co nie daj Boże nawet złamać. No, a z drugiej strony zaś tam z boku była kilkadziesiąt metrów od tego muru była portiernia i tam jak nas obejrzał portier, no to rysł na nos, bo to od niego też zależało, żeby żaden niepowołany się na zakład pracy nie dostał. Po lewej stronie były takie chlewy, trzymało się gazina i na wierzchu górki, no to było dość wysokie. Tam bal mało kiedy przeleciał za te chlewy, no a jak już przeleciał, to się go przynosiło z sąsiedniego placu. Po drugiej stronie były takie niższe chlewy, gdzie ludzie trzymali węgiel. Jak za te chlewy przeleciał bal, no to wpadł do ogródka, najwyżej mógł złamać krocek z tomatami albo znieść w kwiatki. To też przyjemne nie było. No i gorzej było, jak bal poleciał w stronę domu, tam kiedy były okna. Pamiętam pora takich cufalów, że szyba poleciała. To były bardzo nieprzyjemne wspomnienia. I los my grali młodsi, starsi, a my grali na małe bramki, takie zrobione z cegieł, nie, żeby za fez nie walić tym balem wysoko. No ale jednemu z kolegów trochę zjechało i ten bal trafił genau w okno z kuchni od sąsiadki na parterze. Trafił w ruma i się odbił, ale to okno było w połowie otwarte i tam była taka stawiona ruma z naciągniętą siatką gazą lekarską. To było taka ruma, to popularne było u nas, nie na Burowcu, ale gdzieś przeciwko muchom. No i ta ruma z tą siatką wpadła rań do kuchni. Za chwilę pojawiła się sąsiadka i zaczęła ryczeć: wy gizdy, wy najduchy, pójdźcie sam obejrzeć, coś się to spochali. No to my, wiecie, jak się ustawiliśmy się w rai, wele antryju tam na parterze, wlezimy do kuchni, a tam obraz nędzy i rozpaczy. Okazało się, że ta sąsiadka chodziła komport, całki taki srogi garniec komportu miała jagodowego i on stał na stołku. I ta ruma, spadając z tego okna, ściepła ten gornek na dol. Całko delina zalono komportem jagodowym. No obraz bym podwym, aż przykro było patrzeć. Za chwilę larmo się zrobiło na cały dom. Przyleciały matki, te, które były w domu, a przyleciała też moja babka. Ten niekiedy z chłopców już dostali po łebie, choć nie wiadomo kto to był sprawcą, no ale wszyscy my za to odpowiadali. Od tego czasu mnie się odechciało grać w futbol. Ja się przeciął na działki. A działków tam też było sporo. Nie dość, że sporo było celów od sąsiadów, którzy mieszkają w tym domie, to jeszcze koleżanki przychodziły. No i one się tam bawiły przeważnie na pierwszym półpiętrze, a one było takie dość długie, bo tam były dwa okna i dość obszerne, szerokie fensterlety, na które działki kładli tam pupnsztuby, pod oknami stoły wózki z lalkami, tam miały roztomajte gocusie i się bawiły.
No i on się tam tymi też bawił. No a dodatkową atrakcją tam było to, że te antryje, wiecie, z jednej i drugiej strony na piętrach były potwierane, bo baby tam wszystkie się znały i jak ważyły obiad, to się doradzały, nie? A to Hilda, co tam ci się ważysz? Grita, a ja kupiła grzyby, ja ważyła grzyby. Marta, pożycz ino trochę soli. Takie odgłosy tam dochodziły. A w sobotę dodatkową jeszcze atrakcją były zapachy, bo właśnie godą, jak ze wspominał, jak te baby ten obiad ważyły, to cały świt była mieszanina zapachów z obiadu, bo baby rychtowały obiady do chłopów, którzy przychodzili z pierwszej zmiany po drugiej. A w sobotę nie dość, że ważyli obiad, to jeszcze piekły rozmaite zisty, babówki, krańskuchy w bradlułach na niedziela. I to były jeszcze inne zapachy. Ja się spośród tych ziogów tam szczególnie upodobał taką Usia. To była moja rówieśniczka. Była o 2 miesiące ode mnie młodszą. My się często z tą Usią tak siadali na słody i fajnie my się rozprawiali. Nawet niektóre baby go dali, wiecie, mojej mamie, z tego waszego synka to będzie jakiś sultan, bo on ino drużkimi dziołami się zajmuje. I raz my z Usią poszli na sam wierch powyżej 3. szczoku, bo on tyle miał ten dom. I na tych schodach my się też tak fajnie rozprawiali i coś nam pisło do głowy, żeby się zabawić w doktora. A to była dość popularna w tym czasie zabawa. Nie wiem, czy dzieci się dzisiaj bawią w doktora, ale my się czasami bawili. I poszliśmy z Usią jeszcze wyżej, tam już się właziło na górę wieszać pranie. Tam był taki jeszcze gelender, trochę placu i tam stała jakoś komoda albo vertigo, już nie wiem co to było. Ja to trochę odsunął i tam było trochę placu i tam my wleźli za to i zaczęliśmy się badać. Ja przyniósł od babki z kuchni taki szlauch, kiedy dziadek był do odciągania wina. On wisiał za bifejem na gwoździu. Do tego szlaucha, do jednego końca przywiązał drutem taką małą pokryweczka i ten drugi koniec wraził do ucha i za tym komodą tam na górze Usie badał, nie? Usia się trochę zeblekła do pół i ją badał. Potem Usia mnie badała, nie? No, ale u doktora się te zaszczyki robi. No to ja z Gipką poleciał zajść do kuchni do babki. Prawie mama z babką były w izbie, wyciągnął ze szuflady w bifeju, a babka tam miała rozsumajte sprzęty do heklowania, szycia, do szczykowania, wiązek heknadla i to była szplica, nie? I przyszło dać na ta góra i ze Usi robił zaszczyki, nie? Tak trochę tu, tak trochę coraz to niżej. No potem ja miał przyjść z ran, Usia mnie miała robić zaszczyki, ale już do tego nie doszło, bo wypatrzyło nas bystro wokół sąsiadki, która akurat szła wieszać pranie. Za chwilę zawołali mnie i Usia do domu, a to były mieszkania niedaleko siebie na 3. szczoku. Pamiętam, że nie dość to jeszcze tata przyszedł z roboty i wszyscy się siedli na stołkach w kuchni, tata, mama, babka i jeszcze ciotka moja chrzestno i zaczęli mi tu plikować, byś ja się już nie bawił w doktora, nie wolno ci się bawić w doktora. No ja nie poradził tego spokopić, sam się nie mogłem bawić z doktora, jak to przecież jest taka zabawa jak każdą inną. Mogę się bawić w szofera, w szafnera, w kuminiorza, bawił się za księdza, bo księdzem chciał być i tutaj taka mała dygresja. U babki pod łóżkiem miał pod stołem stawił ze księżycka, przykrył floterhantuchem, to był taki ołtarzyk. Tam miał gorski w kieliszek i tam przelewał woda albo herbata. Potem się drugim floterhantuchem odziewał, brołek łyżka i robił błogosławieństwo. Nie? A moim marzeniem było, żeby mi tata zrobił taką drzewa ambuna, kiedy by szło postawić u babki w kuchni i z kiedy mógłby go dać kozania, bo ja podobno bardzo fajnie poradził podrobę naszego faroża. No ale do tego nigdy nie doszło. No toż jeszcze rozpadł. Nie poradził się jako bańcer spokopić samu, że się po prostu ma te inne rzeczy mogła bawić, a nie mogła się bawić w doktora. Dopiero jak to zrozumiał po latach. I potem jak poszło do szkoły
i zainteresowanie działkami mi minęło, bo ja był dość pilnym uczniem i patrzył z nauki. No aż przyszło to drugi raz, jak już zaczął wyrastać, jak był z nastolatkiem 16, 17, 18-letnim, to te zainteresowanie działkami zaś wróciło. Ale to już jest inny temat. Na dzisiaj tyle. Dziękuję pięknie.